Дорооболорун, бүгүн быллааны биһиги налобунай фонариктарга күрэхтэһиэхпит. Аннарааттан биир брат армитектаах, ол армитегин кытта тэннээн көрүөхпүт. Мин оттон бу Милока эрэринэбин, бара армитект армитек, армитект армитек. Көстүө буллаады, бу Милокинан баас мин тоһутарым болу армитегин. Онна хымыя баай характеристикалардаахтар. Түөт тыһынча люмен диэн, айката буодахта түөт тыһынча. Бу 805 люмен. Үтө онурук вообще бу бүттэ ылан биирдэ ытыган биһэр. Армитек буллан андаранга ол брат кин 2300 люмен. Хатта хонук буолуо этэ. Тон тоҕо наһаа барыт күрэхтэһии диир буллахытын аттын. Биһиги эһэтини кытта наһаа тэйсэн хаалыахпытын баҕарбаппыт. Объект ылла даҕаны биир күннэн хайдах тутуллан хаалбат. Бычыах-бычыах объект киллэрэр эмиэ наһаа үчүгэй хоччото оһох да. Ол иһин оттон эһигини тэссэн хаалымаары эһиги оттон хайҕыыргыт, махтанаргыт, репостуургут, лайктаргыт тухары оттон биһиги неделя аайы таһаарарбытын кытаатыахпыт. Чэти курдук. Мин Милуоким буоллаҕына 805 люминнах бу как раз инстаграммар эмиэ кэпсии сылдьыбытым матгайбын. Мин оттон помощь олох Атын миэнэ хайдар быдан мощь курдук армитектааҕар. Ити курдук оннотон ити Дималаайын барахсаттар кисиэхтэрин баараллар быһалаах. Кинилэр атаак ол китайский туохтаахтар. Налогиктаахтар. Мин оттон бүгүн Армитек Армитеге олох тэпсэрдиһийдим. Бу налогиуна. Ари улахан хопсор бу тохор каска бар. Тоҕолон оны бэргэһэлээн кэтеп хаалар. Ха. Тохору. Наһаган бурумада раз килдигине. Ата тугу кептиинде армитектаах мин. А? Мин олох серьезно хас бидди биити баалох серьезно олох кыйды. Бу бар. Көдөрөр. Характеристиканы көдөрөккө сразу. Хай 2330 люмен. Албын да быйаана да. Да. А так тохтем аттым көрбүт. Оту секүндө бу хамый тугар оту секүндөттен болон баран 605 ке түһалар эбиттер. Да. Турбо 3 Турбо 1 9 мүтө болон баран түһэр 605, короче, в среднем ден Люмень. Э, ставь. 850. Туох да? Мощь. Самый мощный 800 да. Только иттер эдю. Гоша, келер үйді. Дималын коллектор блин. Өссө курдук өндүрэ алдым Қандай Ой, Китайда? мощный. 350 рублей. Вот Оно там было вот больше крутой. Бу қандай? Это бу наловник бодақ Э, налобник пода так. Тух тилдери. А то ча бу кисүйәк бұлда. Э, кисүяк. Мен бір келек барам дейді тажа. Қайдан. Это бу күстә билдер. Да. Ну, на продольный тигар. Тимир бар да көрө. Тимирге бистер. Evet. Олох основательный блин, А так маны олбар бэлэх ууммутум. Ол кэттэн киһим кип баҕалаабыта бэлэхтээбит кэннэ. Армитектер инде курдук. Вот, а то киннээх эмиэ ону кэлэр буоллар. Мишкалаах. Ким Дима, бile туора туохтаах. Налогтаах койбунан киссэбин диир. Мишка буоллаан эмиэ туора. Мишка мира. Мишка эмиэ баарбын диир. Да. Олору кэтэһэн бараммыт киссэбит бар баар. Большой Донской. Донской бар. Эмиэ Донской, Большой Донской эмиэ бар. Дартына баран эрэбит. Ото били этэргэ дылы сырдыры бириэмэ бар. Киэһэ үлэ кэнниттэн уже балайаалаан. Алта инники уже били дартынар настрой суох. Блин хас чаас буолла? Көрө тос тос буолла. Дьиэ эрдэ кэлиэхтээтибит. Онно выходной буолан выходнойга тоҕустан үлэлииллэр. Вообще нормально. Хотя бы выходнойга кырдыктаатахпыт. Сынньалаҥ курдук. Зато киһи били дьарканна туон иэскин барытын толорбут курдук буолаала. Правда, сороҕор сарсыарда олох сытыра турар ыарахан буолааччы. Эчэн дьарыкаайа турбаппын ини диэбит курдук. Олоро киһи үлэҕэ турар, ээ үлэлиибит тыллаах быраам. Мишка явно ты будто улаана көҥүлэ. Мишка ареһыды хара. Явно ты будто. Отвечаю. И будьте. Два гудка. Обычно один гудок, bir гудок на два. Алло. Алло, ха? Хайа, биһи барбыт. Залга эн. Ага. А? Хантан тахаан? А? Махатта. Утуйа там, хаҥа утуйан турдум бытта. Бу таҥасым таҥасым атак. Трусуктаах турар булаттаабынна. Чэ, давай. Так. Дөрөтүн таҥас болдум аа. Албыннаабыт. Ынырык туох киһи Бу эллин айтыр бу буолуохтаах Мишка дьарык улахан буппат. Отон үлэ буллаана билэ хайыр. Үлэ буллаа конкретно турар. Ото так, хасын тоҕустан дьарыктаныахпыт уоннаттан. Уон аҥар инники үлэлии барыппыт диэтааны кин уже били уон аҥары көрөө. Аха. Уонча бүтэ буолла. Уонча бүтэ турдут. Иннere oldu bileyim 5 минут айы. А? Хойдадылар дийлер да. Все, тут кирер булдык. Я там это. Мен супер задание ладим. Абылананы толордаани. Стафит залгы ас 2 жыл жертінута. 2 жыл жертінуыт. Манна кэлэн ото били кылаабытын таһааран да. Хаса түшүө дэртинэрде. Онно Үлэлиип хаами үчүгэй диэн туох сауналаах дии онно бассейннаах. Мотивация ол буолар. Чисто сауналы онно бассейнна эмиэ кэлэбит дии. Хороҕор били саунаны кэлэн баран дэртинэ. Хим биир кырдык кэлбиччэ хим биир кырдык диэбит курдук. Блин, кырдык исполнение дьабыт олуха да үүрэг дии. Наһаа раздевалка иһин көрдөппөт дии. Баҕар бүгүн соннорим буоллар. Какао. Шубат. Хамсынахпыт. Эн наушникин кэтээн да? Аха. Миэхэ улаана туох буллаай. Борсуокканан сылдьарга көрүҥ Борсуокканан сылдьарга били обыденный диэбит курдук да постоянно били үөрэнэ алпын. Киирсээри бэлэм уже борсуокканан кэтэ. Обычно били сүүрэн иин баран биирдэ кэтээччи. Аразы били быыстаары борсуоккатын кэппит. Мишка эрийдэ да? Дьэрэ. Утуйаана. Алло. Громко говори. Алло. Ата дьарык бөтө бу, эн ханна гыны? А, киш. Ата бу туох кардио зона диэбит курдук да. Манна дорожкалар, туохтар сүүрэллэр хайыыллар. Аллара эмиэ бар. Аллара туох бар. Только көрдөрүөхпүт кроссфит. Онно зал для единоборств диэн. ММАлар туохтар хайыыллар. Та мен бу манна хайыыбын. Барарбын сөбүлүүбүн. Мне дорожка наһаа билээппин. Мин беговой эмиэ суох Манна хайыырын үүнэми. Михаил эмиэ сөбүлүүр туга да. Так, хойутааллым. Хорошо, утуйааппын. Бээ олох түүннэр өттөҕүнэ түүҥҥү дьыала элбэх ба. Тоскутуйааппын булуох уотур бааллар да. Олох, разогрев бүттэр аттада. Разогрев аттада олох. Сөп. Сөп. Ону уурдум дии. Наушник кэтэн баран онно газ. Это, блин, биһи бастааны кардио дьарыктанан биир күнү быһа. Үлэбит оннук булла. Ол иһин наһаа кардиолыыр эмиэ тоҕус. Ырыыга бараалаан, итэ хатаалан баран, дальше все хатаан киирэн бараҕын. Манныкка базовайга көһө Базовая качка уонна дьарыктана. Хапсаҕай. Ото хапсаҕай эмиэ Сорох момеҥҥа кардио оҕус буолар. Ну, били, маникюрга үчүгэй. Арый туһуостук. Чэпчэкитик зарядка. Ра. Ну ары. Хаҥҥа тиэн тураһа тиһидер киһи. Ну, арый А, бу дьэ. Алайдым да. Терепиккин аан дьаҕардар. Hem ба. Аллара диэхпит блин. Уула барда. Табы буоллаҕына кэрэ аҥардарга үчүгэй буолар. Улахан сиэркилэ. Бэйэм устуу үчүгэй. Бит сухаан көрдөр. Аллара түстэххэ үчүгэй баай миэнэ залла. А, ханна кэлин? Көрдөрдүм да. Манна оллаана профессиональнай умумаалар дьарыктаналлар. Киһи хастанар дьарыктаналлар да. Онно холобура көрө да кэлиэххэ профессиональнай умумальщиктары. Онно бу үксүн туох кроссфит зала. Оттон манна бу залга туох персональный тренердэр бөҕөтө бааллар. Холобура любой киһини туохтууллар. Форматар киллэрэллэр буолаҕата. Биһи буоллаҕына туох оҕус булла. Бу холобура билигин бириэмэ булан хасыарда кэлэбит, бириэмэ буллахпытына киэһэ кэлэбит хойутуу. Үчүгэй диэн киэһэ уон бииргэ ыллыыр бу зал. Мишка. Тупсайынан стафит зал били туох удобство барда бар манна дьарыктанарга. Биһи эмиэ элбэх баа залы кэрийбиппит. Отто Николай. Бартан боруолаан көрбүт дии. Бартан боруолаан. Ити X, X Fit диэн этэ. Фитнес. Фитнес лайф. Бартер үчүгдэргэ диэбит. Оны холобура туох дии. Сыанатынан да нормальный холобура. Дии. Арба туох Хүрбэ барыһан биһи промокодпутунан скидка диэтилэр. Романов диэн промокод. Биһи бэйэбит годовой ыллыт манна. Ары жесткая реклама түһэ баҕарбаппыт сап. Реально биһи манна икки хыл хырттыбыт. Күттүк үчүгэй. Бэҕэт эмиэ көрөөрүн манна. Это биһи манна иһин биир тон. Икки хыл дьартаннахпыт де. Икки хыл полностью бар бу. Ол иһин Ол быыһыгар холобура атын залыгга баран кэлбиппит. Онто иһин биир төннөн кэлэ туруота. Иһин биир кэлэ туруо. Онто манна бассейн, сауна. Бассейн, сауна. Сыаната уонна быдан чэпчэки туттартан. Онна Хорохтор. Бассейннэр эҥин суох буолла. Онон маһыыстарбытыгар үчүгэй онно. Аха. Үчүгэй диэн били туохха саунаҕа уу кутаҕын. Парнойга. Атыттарга били электрический буолан үксэ көҥүлэммэт. Почти барылары көҥүлэммэт буолла. Манна холобура туох газовый котел турар. Ол иһин спокойно ууну кутаан төһө баар пыш пыш олох жестко. Хороор киһи сауналыыр экелер. Киһи буоллаҕына чөл олоҕу эмиэ пропагандалыыр дьоннор буоллахпыт. Ол иһин дьарыктанабыт диэммит маннык именно көрдөрүөхпүтүн баарабыт уонна бу зал биһиэхэ бассар уонна көрөөччүлэргэ били сүбэлээн диэбит курдук эмиэ били баара баарынан манна кырдьык үчүгэй диэммит. Холобур ити бу звездалары көрүөххүнүн баара буолхатын манна наар бааллар. Нар манна хасыатта кээҥилли манна манна баар үллээбэккэ Ата манна бииргэ кэлэн эмиэ дьарыктаныахпыт буолла көрөөччүлэр кыратык баарта иһин хапсайга устууга арый туох баар буолла опыт диэби курдук да онно кыратык мэниктээн дьарыктаныахха сөп онно персональный тренердэр эмиэ бааллар олору кытта үлэлиэххитин сөп кэрэ аҥардар даҕаны Ол курдук билигин таххан сауналыыбыт да Саунаҕытын кыратык уһулуохпут. Тибээс бүттэ өлөрбүт. Суох Олордубут. Вкратце сказать. А, бабла алу. Иена алу. Куан басылны кыраламы. Аны аты суорду суоҕа. Куан Анарааннан да кэлиэхпитин этэ. Бай бай. А? Бар. Анарааннан да. Он просто они аҕас буол тибээс. Да. Ясте, да? Нормально. Такой любой мусор. Пахай лешишь да. Охтоттон ястахатта хайдах баар кии хаампап буоларын. Ким да фонарин туттуо маҕабат батареятын харса. Да. Харҕан любителлер да. Сырдатар дии. Ну, фонарик. Мин массыына баарын бар. Онон кэтэстэхпинэ да. Төттөрү уран миһаан буолар. Батареятын бүтэрэн барар. Бу вообще туох бата? Раритет эти. Бу раритет этер дии. Уруут олох тас двухтысячные не курдук. Все-таки Фонарик болуу, астанар болуу да. Баччыгдан баран туртаа нанда ча. Хотелер көрөн бан тостааллар иньяна. Видеограф ыта да болар. Тоҕо да, хайыры. Маннык барбат ба. Аны гала. Тоҕо? Да? Анда. А, диманик ляня. Тух, меха уоран этер. Да. Да. Билигин бастатан туран надальнис хайыы түргэнник уонна ас астыыбыт эдэннээхтик. Хадда астыыбыт да. Мешка Үрдүнэн көрөн истэҕинэ хаппытым түспүтүм. Биһи чаа тахаммыт уоттоттуохха дальниспын онно көрүөххэ. Эн кыттыбат дальниска хоттораан булла. Эппиэттэһэрин эрэ. Хас астаан эрэ бу. Былырыын саас хаһааһым мин ото. Муомаҕа сылдьан бултаабыт булдум. Ону сүлэн биһээччим ороҕор. Үргүү сатаабаккын аа. Хим биир сыата көр бу. Хим биир сыалаах бу. Сыата хим биир оннук хаалар. Үчүгэй баа буолааччы. Бу улахан Донской диэн ааттыыбыт. Большой Донской. Ким Дмитрий убайа буолар. Бу бэйэтэ эмиэ маастардыы. Стройга. Улахан муомалар. Өр баай время убай дии диирбин мииттэн быдан балыс эбит. Биле-биле ону хаҥарбакка Аҕыйах хонугунан диэн. Биир ый. Биир ый буолар. Ара-ара харыстыырбыт да. Баар тыга харыстааҥҥыт суолга да тыктарбат эбит хайдара. Мээнэ хабыс хараҕана хаһаҕыт да хаһаҕыт. Кроссовка кэтэ дана. Мытты тоҥаабы. Анара хаарынан толаабы. Кэлэн эмит батылаалыбыт. Маснам янаал. Акаро атык дигинен үрдэтихтээтим эрдэ. Маны били оннук ыйана алааны үрдэппэт. Блокировкалар. Пас-пас таккан тыгалар. Ай ханада. Алта. 5 9 мэх. Тоҕо. Армете хасага. 8 7 мэх. Нормально, да? Armytek Wizard деннere 3 серия бар. 3 тоқтаған. Башы оқтырмай алды. Мен олымны. Он чалы тыһыынча. Ата бу же фирма ме 11 тыһыынча ме бар. Ото туох булла. Батареяда хайдах тутарын көрүк канада олла инди. Ото Armytek улахана онна Milwaukee туох олар була сыналара. Бу тугу билятин бука, эме бука. Обычный, обычный аккумулятор. Көдөр. Любой, блин, просто это олар. Ата эниге анра Armytekке мен да. Ага. Это армитековская калибра. Батареяда GoPro выключись. GoPro GoPro выключись. Бу деді ол, бу олар балалар. Да. Олардан көрө. Ряб да. Олардан көрө. Yok var ya. Бар. Aslında budan күстәк була. Балалар иттеп тахалы жан Будан китайский. күстәк була. Оннағалар эти Херц иненер бал, ха? Херц иненер бал. Блин, оломда бу бу гоша гене курдук. Ата бу Хел Хел Ол Хели Ос. Хелиовский. Хелиос. Китайский репликата. Мон уже туктырып Херц. Бу реплика да. Мені да. Білеме. Тоқты жетпем хоп. Ата кырбайды. Бирлерine тулуяр да. Ата көшөдү Мандыктар, мандыктар Масара табапын. 300 миллион максимум люмен берели. Ундан бихе бихе зарат дейбин. Главный зритель когда. Да. Да? Не кирет да. Ага, Китай. Столичный рынок. 300 рублей. Көстөр. Алла хасар да буду. Следующий. Хелиос. Үсәң артыһынчала. 300 люмен. Доллар дейді ғой. Вебен. Китаеш фирма гына мара. Алта тыһын таралына. Тыһынча күйіс люмен. Hangi köyde o? Так. Milwaukee. 13 тыһыынча. 805 люмен. Барда, bunlardan. Armytek Wizard C2 Pro. 9 тыһыынча. 2330 люмен. Мин мин харазы туратым. Мин туратым сразу. Все, билигин була манна кинабыт, оны кэлэн эрэ. Бастаан Дима уурар, онтон Гоша уурар, онтон мин. Кэлиннэр манна туруоххайын бары. Эн хабаат чыпчык көрөр. Бар. Хаам күстää. Хаам күстää. Мишка уурар, иккис миэстэлээх тыгыыга. О, көрү бу. Э, маннык гыныха, наоборот, бу истиэнэ көстөр бу. Это Дима бу Да, да. О, да. О, матарно тут. Бу. Полтора эбит да? Хылытыр ди. Ани маннык гыныха. Так, таһырдьа буоллаҕына билигин күрбэ 5 градус. Фонариктар бу пуллаha биһа билин таһырдьа тураллар. Хап. Фонариктар бу таһырдьа тураллар. Бастакытынан кэллэ биһиэхэ инна Китай кэллэ. Иккиһинэн син үчүгэй Китай кэллэ. Үс аҥар тыһынчалаах. Үсүһүнэн кэллэ Милуоки 13 тыһынчалаах. Төрдүһүнэн кэллэ биһиэхэ Китай качественный 6 тыһынчалаах. Бэсиһинэн Армитек. Армитек була 9 тыһынчалаах. Билигин оттон ким өр турарын манна быһаарыахпыт. Мин оттон бүтэһик эрэлим, эрэлим хаалла. Миэнэ улаан ити мантан көрдөххө көстөрө буолла да. Ари теплый хаус свет, Армитек эмиэ теплый хаус свет. Бу специально Курдаҥҥа Армитекка Армитегэ бу теплый свет диэн бэлэхтээбитим. Армитек ари күүстээҕэ баар этэ. Ол эрэн икки эрэ чаас тутара максималкатыгар. Уонна аһары күүстээх, били пожароопасный ба объект киэн кутталлаах диэммин, били кумаҕан иин уматан биэрэр эбит. Онтон бу кырата наһааннык умаппат дииллэр. Кырата 2300 люменнаах. Чэ ити курдук. Уонна бу дьиэ тутааһыҥҥа холобур туох проблема улааччы уот күөстэ холобур диэххэ холобур Например? Холобур биһи маннык ылбыппыт Bosch GL 18 вольт 1900 версия 11 тыһыынча без батарейки допустим бугар уон аҕыстаах обычный шуруповерткин олортубут олордо туш үлэлиһиден холобур диэбит курдук Ол диги тыктаран көрдөрөр. А? Ол диги тыктаран көрдөрөр. Машина курдук олорбута. Бу. Бу штаттах. Атаға туга ханна бара ыйыкка сөп маннык даҕаны туш ыйыкка ханна бара уруокка сөп атаға холур ханна бара сүүрэр Амарана турар объекка. Оны олох рекомендуем диэби курдук. Олох үчүгэй. Мин бу холобур урукку батарейкам шуруповерым гэнэ. Бастакы шуруповерым Bosch этэ. Тем ботах. Онтуга мындыр бу. Полтора ампердах. Без батарейкалан барамыт хаястаппыт. Туһанаас. Дима бэйэм видеографиянын хас ааскыттан дьарыктананый? Мен интэриэһиргээбитим оскуолаттан хааланта. Онтон именно хачча өлөрөн үлэ курдук ылыммытым студенный сылдьан була. Уон уон аҕыс сылтан була. Рап дьэ. Араатан Блин олох основной үлэ оҕоһуннум. Айда подработка курдук этэ Хобби. Курдук. Мена максималка айылка. Билим аннык полный обзор уонна билим аннык өссө хайды. Өчүсүнэ метргерде. Оны икки батынан турар миха. Оны полностью оны долгуя диэн. Э бир лампанан тыгар эбиккит. Мен икки лампа тыгар мен. Ориен патронум место. Обычно мен лилбер бир лампаны хобачу. Олин хаддар кырдык хаяныр. Нармите голох ахар бахая ди. Ото дуһауттан белэхтаатаан зато кулда. Армитек тоҕо этэ. Хас эрэ мүнүүтэнэн да хаанан да кыччыыр. 605 люмен болар эбит. Хамы яхатырдаан 30 күндүнү. Да. Короче, эйиэнэ өссө крутой Чата видалар. 30 секунда иһигэр мин тугунан чүгүстээн. Мээнэ. Типа, бile, тыктарала. Онтон эмиэ сибилде холбуун. Типа, Рааҕы маны көрөн Искатель. Да. Искатель курдук. Рааҕы көрөн баран Ага. Ол самый бастакы китайскай турар. Иккис Его хэн тыыннаах Егор Егорович кэнэ үһүс ким этэй? Милуоки төрдүс ким эрэ Вебен онтон бэһис ол Армитек турар. Главное, Милуокины кыайар туох баар да дии көрдүү көрдүү булду. Да. Маҥҥа дьэ. Маны билэллэр. Боотур таатар битэ гынан барбыт дииллэр да. Диэтилэр. Так, ошо иккис вариант. Ча арый бу эрэ вариант. Мин биир арый А, он Туда-сюда, он да. наалар адырган улааттар, күүстээхтэрэ. 12-ли, 11 Хотон туох диэн этиэхпин баарын болса, качественный налогник ингин надо вот. Туох мөлтөх фуллаан уже Тустаабытын да. Ставдым. Былырын төт китайскай ламарым иксалга. Алта. Алтан эди. Барта дынна. Тэһиллээн. Билет. Хапы теді тостан қала. Тосту мэ. Фарот инчик мэ. То. Вот эти мелокины по качеству блядь мэ. Дюн бile фундаментга бартер хырттыйды. Оло шилдейдер битте. Плитаттан хааланда. Плитаттан хаалан бартер билер. Оло ши. Биле на на икки мин фонаригин кабыл жөптүн ба. Тугун дальний лахым, онна биле полный обзор. Үлелерге ныргы долны. Ооба. Биле икки доктуган турар, онна хамен оло тол берди. Бите алар. Мен деген бирге хобуктар. Бирге хобугунда. Бирге. Просто бихене люменна ухан була. Дип то. Люмена. Время тэхэ астаны. До. Засекайдаабытын да. Мен нахтуллар. Бире аусыз бехим, бире касыр. Так, время. Çok tepsi. Засекайдаабыт тууран бар. Тоҕуһу аҕыс аас. Тоғыз кул. Бile асу. Наһаа Төрдөн хасар этэ. Ағы төрден бес ағыда. Төрдөн биир хасты Ағы диэбит. төрден бир ағыда. Тұру. Эни мөлтәбитте. Да. Визор мөлтәбит, көрі. Визор мөлтәбит. Ким? Армитек визор атта. Армитек мөлтәбит. Нишка кене ари мөлтән эре. Бу камера шүндү көстүм көрө. Ол кене шөдү Милуоки. Көрі мен это контроль. Кас минута болдай? 40 минут. 40 минут буста. 39, 38. Мен оло икки лампанан кайы турар оло. Киссе турар оло. Баарынан до конца. Кахайын курдук оло. Мишке кене билин я мишке эче инде. Не билин көлөөнү токту токту. Hadi. Уллукана. Уйрайда. Наха Аха. Оо, оло быдыры да. Оо. Аннар бар хами. Не кете. Бу. Көрүй. Көстөр дөшүй дейм, на. Кете па. Это хаддай бургулан көрүнөр. Көп Олай жып алды те. Сейчас көрөр фонарь да. Баллар а. Бүтэһик тох, бүтэһик тох вообще булна бere. Үнгүт була. Кем биле да. Хами маннык оҥотуо контролерде. Вообще балды. Билдер билбэт гына бар. Хада халык була. Просто бу. Эжре. Обычно мен биле кашын обычно ыдашлар булайы. Кашын өлөрөбүн болур ha. Ола табаппын болур. Биле просто ди мин астан ашташлар бите. Аллах Аллах бай. Онда биле тохпалачы. Кытаанайын баалаасы. Он таһылтаан кулу. Просто всех маалаппын. Куһум будан минньигэс курдук. Онтон олор бу афганскайга бу блин сен кырам баралла. Анаан уларыйда. Анаан уларыйда. Афганскайга оһобой. Onun tarafta минута быһардыбыты 39 да. Төрдөн. Төрдө минута. Оны сыпсыннаас. Олор Жириэн. көстүрүлэ буһара боху үс часын турар ханаад бит часын. Ача битте хымды. Турурдака. Оны онно мен ханавар барты үчүгэй барабар буолта. Кумурҕана да хаал. Билим оны. Арыйда. Аны туран үчүгэй бади. Бартын бырахтын. Бile арыйда кутук туппаккын бу бәтин арыйда. Состиннын соку. Тохтар идин. Аа. Үчүгэй ба. Интигетен хөбүләтин холур. Хас хааман киирге олоҕой. Осынан афганский Любой эти хымната эрде. А, жестко алахан. Аски мен таяқпытын. Э, таба тут таяқ. Тух опять. Таяқ. Подлётка, таяқ это да. Şu ба у вот это вот толох. Кыдьаҕас ынах этинде. Кыдьаҕас ынах этинде. Асмана. Вот высокими температурами. Мene хоото харахаалан эрде. Кудук да. Э, мені бар бар де. Мені бар бит. О, армия бүппүт. Пока армия вообще бүппүт. Армитек битте хатторда. Уһуңа. Улам бис арарча жайдын. Инек үлләвәкен уже антип патты. Баһаста манна калттыр. Но тәһим бит. Эн икиденче үчүнчү лүмәне туттар тагы. Хам улахан. А, дигән тыһынча хи доллар тәңге кисе. Хам экраннан я. Хам экранын 12 час тутар. Что позволяет нам туох бир рабочий тугу биремени спокойно хи аз час дигән булла дип үлә үлә. Миловат яри мәртәбә курдук. Ким Гоша кене Китай үс ари мәртәбә. Мени киси хер пока. Оттон до конца ден до конца ба кахайын ден кахайын кахайын курдук. Бутух фонарик. Хаһа билэтин дию. Вообще Просто кахайстым. Харардан духов. Все это. А то бу угайым Ахан кэлбитэ. Күһүн кэллээди. Күһүн кэлэригэр бу ааскы куус. Мин ыраатта ятырбыта. Миэхэ ылар диэн биэрбитин бу хаҥардыы. Ки жаға хирге ки хаян баабат, астаабат. Били Маннык айылға айын еще бар хирге. Ник эттери. Уокка уһаран дьэ. Бутан атынан тоннах. Ол оннук кыйын қалырны ханады муння. А, таккан Специально били кытааны каттерин. обычно Эркен эттерге оһой. Да. куска туох буолааччы Били төбө өйүн курдук. Оннук иин оһой бу. Эттен. Эттен мамра. Былырыын туохха Бырасуолаан лиидэммит этэбэ хай. Э, өр баңыр утун жимеген анна. Тэбэ хедәре же. Төбө хедәрин гына. Вакытын тахы куда хайна. Индириле быһыаттарда. Хаян, хаян. Айылга. Мин тохан аңгара кабын хөрү медеге. Үөдэргэ хайнын олох туох буолаат Балыксыттар баралар ай буолаат. А, медейтер ныр балыксыттар. Куораттан тиэлэр баа. Куораттан ныр келди. Бары олох куораттан келди. Onun туран доктора нучаларын ныртык оңстолдор олох. Жестко оңстолдор. Ой, де оңстолдор. Достодун барды. Бен бен ари болун калын ауыз болар де. Аска колора көрүп кетти. Салына эмиске. Эмиске, онда рахатна. Бир деттен комунар тохпут суох. Возможность бит хок булады. Олени там дигер олар. Бу байым бите. Битер. Сөйләдем дә. Сөйләдем. Дралунды. Самый мощный дрон. Да. Ну была. Так, ортотунан кас час деди. Ну 12 час это самый базовый. О, баһы баларын жестко тоттум. Так что и план где? Куда? На, по-моему. Бастыгы тайбы кайдан ньюта. Дә билин баччы шөн олоккуларда хадим булып. Түннәр үле Күндери. Хараҥа. Сүббет час. Сүббет О. Күнүс ырдыкка утуйуохпут. Оны хараҥаҕа Ари сөрүүкүр бириэмэтигэр кэмигэр. Хайын холобура хороор оннук гынан реально. Били күнүс көттөр арый күнтэн куотан бараҥҥын били түүн көттөр. Били туох соседтар иэн наһаа тохтоох буоллахтарына. Чугастыы соседтар буоллахтарына хороор оннук үлэлээччи. Били хаха эригэр хараҥа быдан уһун. Хараҥара. Эрдэ эрдэ хараҥарар. Хайын аҕа икки ый хырдык. Икки үс ый хырдык уонна bir күһүн саас эмиэ кудос хараҥа. Налогку надо. Эрдэ халашы. Оны туран били дешевый ластака киһи бир Халлараан. Онтон блин уже сыаналаахтары киһи кайырбыт. Илдьэ жан. Инструмент курдук кыра. Билер бай, меха ыйттан ордоошулар оһоҕа. Бу блин бу Милокион сыл аҥара буолла. Онно хин от человека зависит. Үс миэхтэ хаддар. Үсү байты. Да, билер аттыл хаддар. Так бүтэн улар. Объектка халаалар иде. Ханна бары инде Көпдүүри. Түгэн булааччы. Дешевая не хонномдук була. Улахан уурбакын. Ол били дешевая не били бөхтен им булала. Били хандыр мосны түгәгәр инде күн э бар бит. Бар батареяда бар өденер күттүк. Бар булса. Пальчик мизинчик Булла бу. Тынар дире токтонор да. Тыннар куту. Это то. Бу. Бу. Када. Кейманка быдан каччыны барана. Хин бир ол эн ити уанча тыгынчан тахсан кел. Бар бар. Оны били үлелән истәхне бите алып битте үләм бите алып. Оттон манна зарядтан түсү. Бу кихи оксайнан Баран улар сәш. Да. Мен бу килер контракта ола. Окей. Контракта хында. Это мөлөннүнөн каччыны. Наха, наха, наха реклама. Амбассадор. Амбассадор болуп була. Бигара. Әппет. Межпланетарный. Хәтта он тынчайнлар. Уяй. Инструмент. Хәтта он на Так. Били расходник кудук. Били, босқа ыталдар буала. Аннык була. Он ыллы мин. Быйгын көдүрәштө. Быйгы маны көдүрөн нэмэ гытамэ. А, көдүрә. Уяй. Уяй. Хатта, окулентте таустая. Че Витя, тоқтен аты. Маннык үлелик бие. Көрөштәһәдер уже неделя болду ди. Эй, 4-5 күн Объектка баранымна. Көрөр истер олоро качыгарды таалында. Онна. Хәбәшә Ата бир түт муннугу эһэгэ отуттан такка халыбыга көрүнөр этэ өшү. Давид. Nerede bu kim çayeri? Романтика олла. Кофе мофе. Кофе стакан обычно пюре алачын. Вон налобник. Кофе. Bu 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 көрөнөр соһяллары ола. Bir dana energetik hop. Брак бупта. Бирок буппут. Сэлэм бүттэрэ А, төлөм бит. Контракт бите абды. Контракт бит абды. Контракт бит тоже. Уго көстүбүт. Кылыгы. Кылыгы. Простой. Простой. Простой Индия. Простой у вот Бархан простой. Хами простой, да. Миски мене дай. Миэнэ. Эс! Э, бар это. Бар это. О, тоту барда. А? Эйна ката. Тахсан тахсан. Шүй дейне. Şey. Дермер топ атылар. Көрүй, Настройкалар бар эми. көрүй. Чимеше режимі хопама турар. Evet, hadi. Şimdi şimdi haset ангылда турам булар. Хами күчтө аты катакын. Үлә не көрдү булуктар караңадан да. Нормальный налог ылык бар экен. Ари тура хосна тейтен бихан. Армитектор ки эйене, миене. Дьэ бу Гоша аргайдык кэнниттэн дьэ оскутун иисэп Диманы арыйды. Биһиэнэ, биһи ийэбит. Бу манан сырдытынаанда инигинэ. Биир үчүгэй хаппаппы дейин мөлтөх дьоннору. Били мөлтөх лампалаах дьону. Чачахая онно бар да. Харыҥ баайда буолла. Ханна кыракый буолла. Чүмэчи буолла. Үллээдэ буолла. Да, Дима ханна өттейин деп. Ханна чүмэчи көтүрэр. Үлэтэ олох бытара бүгүн, а? Кытаатыр кытаатта. Көстүбэт, аты шүйеллэххин да. Уон тыынчаҕа. Ценовой сегмент баһасыка. Хас этин? 300 рублей. Столичный рынок. 12 999. 12 тыһыынча. 13 тыһыынча, да? Ну, 14 тыһыынча диир. 13. Milwaukee де. Ото плюс батареята. Үс аҥаар. Үс аҥаар тыһыынча, да? Үс тыһыынча хас эрэ. Гелиос. Бу инник наломник Гелиос инник кутуктар 300 люмен максимум. 300 люмен хайыр. Айана. Оливер Хедер. Мене ценовой хасыта тоғыз саңарды. Уонды. Уон тыһыынча. Тоғыз тыһыынча тоғыз мың. О, нормальный. Армите ханныте. Wizard C2 Pro диэн. Мен олланы. Бу бен H1. Вабен диэн. Телбатос дени. Вабин диэн ааҕымыта. Вайбен де. Вабин. Вабен. Бу китаец диэбиттэрэ гынан баран били фирменный китаец. Реплика того диэбиттэр. Қырық Күллэххэ да рон ойгун. Майгын 1200 люмен. Вот, там, ман кнопку татаха чик галочка ди. Уна торговаться. Төһө хаалбытын билбэккин. Бу кытар бутте. Ну и нарды. Болла чимечи yeri да. Бу а А? А? Ханна хаамай күүстээх диэн. Бу үһүс тура күүстээх лаппа. Милоки. То есть Милоки өзүн оҕонон биһиги. О, мен өллө. Да. Да, бу бастыкы бар Гоша. Гоша. Ким ненте? Гелиос. Тыгар да көстөр да тыгар. Ага. Мишка. Тыгар. Ыл, ыл, ыл. Аты Милоки. Лаппа. Кыйда. Милоки Соны тыктараман тыкып Да, тыктараман. Камана пида. Иккис буоллун Блин, туха, долгоиграющая. Өр сылдьар эбит бу батарейката. Көрүнөр бу. Маннык конструкциялаах. Бу маннык конструкциялаах Бу манан зара- диэбиттэр вообще. Зараттынар. 300 люмен, но ол долгоиграющая. Бу улана бортовар деп Бу обширныйдык тыгар. Направленныйдык тыгар. Бу мена направленный онда мөлтал. Арый мөлтәбит. Билле. Көстөрдү. Бу хиргетиктер хиргетиктер кара. Алар. Мена мөлтәп Бу бастан бу тыкны. Бу туктара. Бар, бүгүн. Жа аны ким Гоша? Гошка күйүп битти. Онтон мен. Бар, алта мен. Бар, бар, бүгүн. О, битти боллай. Уһуҥҥа миэнэ кайда таамай күүстээххэ Армитек, иккис Миша. Мен аттан середняк эбит бу. Күзүнен күскө да тыгар, кин долгоиграющий дааны. Это ханатынан Дмитрий Кайдай. Отан бил ыраах туппап. Бу били манны кобаабытынан идде орекка. Эн арара астында. Эн та туох киһиге. Бұдан өрүлләт. Күнү күнү өлүр. Күнү кини кинере фонаригин хырттыр болду. Манны кобаабытынан барекка. Э, хотторуну хаят итте.